Di sebuah perkampungan nelayan yang terpencil, hiduplah seorang ibu tua bersama 2 orang anaknya, Melur dan Pekan. Suaminya telah lama meninggal dunia, jadi dialah yang menanggung segala-galanya. Setiap hari, si ibu akan membanting tulang mencari rezeki untuk membesarkan anak-anak kesayangannya. Namun, nasib mereka sungguh malang. Melur, si kakak, seorang yang pemalas dan hanya tahu berhias. Pekan pula, si adik, masih terlalu kecil untuk memahami kepayahan ibunya. Setiap kali si ibu pulang membawa hasil tangkapan, Melur akan merungut. Kalau dapat ikan kecil, dia mengeluh. Kalau dapat ikan besar, dia marah karena banyak tulang. Segala-galanya serba tak kena di matanya. Walaupun begitu, si ibu tetap bersabar. Kasihnya pada anak-anak mengatasi segala kepenatan dan kesedihan di hatinya. Pada suatu hari yang malang, si ibu jatuh sakit. Dia terlalu lemah untuk turun ke laut. Namun, demi anak-anaknya, dia gagahkan juga diri untuk mencari sesuatu untuk dimakan. Dengan kudrat yang ada, dia mengutip sisa-sisa ikan di tepi pantai dan berjaya menangkap seekor ikan tembakul yang sedang bertelur. Hatinya gembira bukan kepalang. Dia membayangkan betapa enaknya telur ikan itu jika dimasak. Pasti anak-anakku suka, bisiknya dalam hati. Setibanya di rumah, si ibu terus memasak ikan tersebut. Dia sempat berpesan kepada Melur, "Melur, ibu ada masak ikan tembakul. Makanlah isinya bersama adikmu. Tapi tolong jangan usik telurnya ya. Simpan sedikit untuk ibu. Ibu teringin sangat nak makan." Selepas itu, si ibu pun berehat karena badannya terasa sangat letih. Melur dan Pekan makan dengan begitu gelojoh. Mereka menghabiskan semua isi ikan. Namun, Melur masih belum puas. Matanya tertumpu pada telur ikan yang kelihatan begitu menyelerakan. Tanpa berpikir panjang, dia terus mengambil dan memakan telur ikan itu sehingga habis licin. Tidak meninggalkan walau secebis pun untuk ibunya. Pekan yang melihat hanya mampu terdiam. Apabila si ibu terjaga dari tidur, dia pun pergi ke dapur untuk menjamah telur ikan yang diidamkannya. Alangkah terkejutnya dia apabila mendapati telur ikan itu sudah tiada. Dengan suara yang lemah, dia bertanya, "Melur, mana telur ikan yang ibu suruh simpan tadi?" Melur dengan selamba menjawab, "Sudah habis kami makan. Sedap sangat, jadi kami tak tinggalkan untuk ibu." Hati si ibu hancur luluh. Bukan karena telur ikan itu, tetapi karena sikap anaknya yang langsung tidak mempedulikan perasaannya. Pengorbanannya selama ini terasa sia-sia. Dengan hati yang pilu, si ibu berlari keluar dari rumah tanpa arah tujuan. Dia tidak sanggup lagi berhadapan dengan anak-anaknya. Dia terus berlari sehingga tiba di sebuah gua yang dikenali sebagai batu belah batu bertangkup. Gua itu dipercayai mempunyai kuasa ajaib dan boleh menelan sesiapa sahaja. Si ibu berdiri di hadapan mulut gua sambil meratap, "Wahai batu belah batu bertangkup, telanlah aku. Aku sudah tidak sanggup lagi hidup di dunia ini." Gua itu seolah-olah memahami kesedihannya. Perlahan-lahan, mulut gua terbuka. Si ibu melangkah masuk tanpa ragu-ragu. Tiba-tiba, Pekan muncul sambil menangis tersak-esak. "Ibu, jangan tinggalkan kami ibu." Dia coba menarik ujung kain ibunya, tetapi tidak berdaya. Batu itu mulai tertangkup rapat, menghimpit tubuh si ibu. Sebelum ditelan sepenuhnya, si ibu sempat berpesan, "Jaga adikmu baik-baik, Melur." Akhirnya, batu itu tertutup rapat, menelan si ibu buat selama-lamanya. Hanya tinggal Melur dan Pekan yang menangis penuh penyesalan. Tetapi, semuanya sudah terlambat. Ibu mereka telah tiada. Kisah ini menjadi pengajaran agar kita sentiasa menghargai pengorbanan ibu bapa dan jangan pernah menderhaka kepada mereka. Hargailah mereka selagi masih ada. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ke saluran kami untuk lebih banyak cerita rakyat yang menarik. Jumpa lagi!